Laso pini ladak Nambokolia Pator arong pa rong thom. Pator arong, Sera arong, pen Rongphar arong. Non nanglitum aphan la pherangke abitung aphan dak nanglitum nangkephan nangkok alamthe ke lapu helo je. Kechengcheng number isi. Chu kedamtang MAC 2022 apor. Laso aningkan ahut alangli council along charibom a non heri Ramsing Timung pu alang hai. La nelitum arong dak Nambokolia tovar lapen dolong laso nangkachomar nep etang pipedet. Lasi non ke nelitum ke dak la nelitum rong thom arat atum ke ning ipunglo je. Labangso atovar lapen laso adolong nangpatang pite pite ke non eri karuling bom asorkar mate BJP la non itum rong alo ke meeting pu abang ke nangbilongle. Jat aparty nangdongle la mantar mane mo. Non ke netum ladak netum avote, netum Nambokolia avote kendro along ke kom se kom ta 1200 ba do. Labang ke netum non ke ining hang aling komat ma keme kechok laso chongvai pensi netum non ke pipo. Lasi non ke nelitum dak Nambokolia arat kesung thektiklo. Tovar kedam kevang. Aphrang ke rabis atovar amat osomar ma cycle kasolai pini ta mesenlo. Amat non ke laso rabis nangphurpi-et. Halong nangvarui rui amat kedam kevang antar cycle kasolai na kosopiklo. Amek aise aisa kachingkoi mang chingkoi. Dolong nangsemar pichit. Hala ta akeng nang-ep-i roi roi. Konat dene dolong akeng kedo, nat dene dolong akeng kave. Lata non puta jok achinine. Amatsi alangli ba kam petangte. Lapen laso akam ketangte ta kosonlo ne nelitum chinine. Alangli bill pini alam tong pen dong klemkledetlo ne. Ma kelonglok pen dong Nambokolia arat ke. Lapu lapu ake thang nangchibi athip nong klemkledetlo ne. Lasi non nelitum haparai kedam kheti bati choklem. Nelitum Nambokolia arat la rupa rong thom arat ta asap sap ya nongle haparai harai si dokok. Lasi lapu kachoklem chodam amut ta siksakpiklo. Lasi non puthot nangchiningri dunle thole thalo, la non ruling asorkar atum non pini pina angbong nangsi laso atovar nang-ot pulote lake. Mesenlo ako jongsi nang-ot-e pulote non ke badu adol no la nelitum Nambokolia parong thom along ke meeting pu abang ke nangpadolongle. Nanglu nangnelo. Netum ta ining hang aling si choklem dunpo chodam dunpo ining angsam aling. Lapen isi alam neli ako kachiningri dun kangtung nangchiningri dun kangtung thu ke non. Hala nelitum Nambokolia isi PHC do. Lata non puta ba alangtum ke la BJP sorkar atum pulo. Ekdom lang aphan ke adon tin pinai pu ahok lo lake pilo. Wai phak ta non ke lang kepipe pining pen ningkan hini bak lo. Laso alang ta kopi ane machine lo kaheno lo ne. Ma kasolai abang kavedetlo ne. Ma kopi nangvilo ne. Thangta chinine. Lasi laso abang prapjin pen nanglitum la PHC la line adaito kedo atum labangso a-scheme lo nangpachelangji aphansi alanglitum aphan pachiningri thulo. Laso dolong la ri le alangli Ramsing Timung jitu. Hini ke paralo. Ningkan hini paralo kabonai. Ningkan hini pari kalo. Sai ko-an lo ketangtang ke mane. Ketangtang alangli keklem kang ke dahok tangte. Ani jok e kangplong plong ma ani jok non puta te kongle. Nongle aklu bindu elo ne angsong nong du elo bu ke. Iding aja ke abang ke. 150 ki ri meter do-i. 1.5 kilometer do-i. Laso adim along kai alang semar me pu abang kali, klemkle pu abang kali. Hoito 100 ba 60-70 meter ba klemlo. Tame bad baki ke alang nangtonpikoklo non putok. Black topping ma CC block lo? CC block. CC block nangbonai pilo. Amatsi non puta alang ke chevang le chevang pen nangchelang nangchelangle. Ningkan kan bak dui lo la, non. La isi lo ningkan hini lo la. La eri CC block abo aja ningkan hini lo. Hala dolong kekim a, dolong ani jok ya ningkan hini la ta kabonai pulo mali. Amatsi la puta patangte, puta patangte amatsi kubira broi lo. Laso contractor abang komat lo ni? Hala contractor amen ke Ramsing Timung. Asopo men. Aphrang kekibom laso MDC laso abangsi nangklem lo. MDC asopo. Asopo. Asopo men. Asopo male, asopo pu ke jing dalo nangsi bang verdi mati. Masi MDC, masi MDC pu nilok lo jo. Lasi non puthot a heri abangke kachiningri ingthu alam ke lapu helo je. Ladak aphrang Sum Ronghang alangli BJP along dobom ahut. Lasi dak nelitum arong Nambuk Koliar atovar along isi Ramsing Timung pen Sum Ronghang dorapet ahut isi ladak nong-e kesom do. Tovar. Tovar aphan. Laso anong-e somdet pen nangklempilo, nangklempi pen nangklempilo, onde atovar abang chunche detlo. Lasi alanglitum pine bill pi uthai det pen koson pen amat la plate along anong-e kesom a-plate kapabon along ta chiuthai pon jong ma pondet. Non abangke khali vanglo. Non ke khali vanglo. La nong-e kesom apot ta pu si padrap along si bikok cholo. Lasi non puthot pachiningri dun alamthe ke non la parong ni parong thom ilitum chiningri alamthe ke lapu helo jo. Prapjin pen laso atovar nangche-ot, nangpache-ot thute pu ajatlo. Nambuk Koliar pu dolong abang ko-an aningkan pen ne nelitum ta bihek hek lang. Halaso abang asap sami lo he. Sami emitang chebonai ponbom, chebonai ponbom vangbomlo. Tame sorkar pen ta nanglangpo pulo. Non anta ahut isi mane asap o nangbonai pilo. Laso pen mane avepin, avepin, avedetlo. Non aphi aphi ako sorkar pen nangpilo, BJP pen mane lason nangpilo si adolong aniyok ta hala helo. Laso mane aniyok chot, itikang chok chok chot lo he. Lapen dak do-an ave an arot anta chepon laplo. Lapen non abang ganja ta avedetlo. Lasi non nelitum hithi borwa kedam pusitame labangso dolong helo nelitum kheti bati klem pusitame nelitum ko-an dak kesung. Halaso osomar tame nelitum la pine sok-e dam pusitame nelitum langroi si par nangpo. Lapen ladak gari pen kevang kesung atum abangke emergency pu lason dampo ke kachingkoi ta dolo. Dak pen a-ok meme pinpin atum ta dolo lapen aphan dam bin dam bin atum ta dolo. Lasi nelitum abangke sorkar aphan ke non chokha thai detlo, lasi nelitum abangke emethang si mane pu chebonai bom ajatlo. Lasi non la ke jitu thengpi adolong abangke dei. Hala abang si nelitum chebonai bomlo lapen un-edetlo nelitum ladak Nambuk Koliar arat abang ta. Kaselet angdeng anlo. Lasi nelitum abangke la sorkar abangke nelitum abangke ining masi dokdetlo Nambuk Koliar arat abangke. Lasi nelitum arong abangke camping ma vang longlelo. Ako kipi masi pipelo lake. Lake tute lilo lake. Nelitum ke, dikla la, laso alam abangke nelitum ke. Nelitum abangke la RCC si nangdonai pipo pulo mati dei. Lasi dak machine aja jontro na ta vanpilo ke van abangke. Amatsi chiklo ejon jonni pen aphi abangke a machine ta ave, amonit ta ave, rod ta ave, ya cement ta ave. Amat aniyok lang along pu asap sap pu lang vang chun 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 tu. Anchal lo. Lapen aphi aphi abangke yar khobor ta ave. Lasi rat atum ta yok ta pudundedetlo, koson koson ne chinghindedetlo. Non aphi abangke nelitum abang sungbinlo, alam aphi. Ningkan ko-an bak dolo la? Dulok mane ningkan hini bak dolo, kedo abangke. Kedamtang mane Ramsing Timung MAC dobom ahut. MAC soli voi holo. Lasi non abangke nelitum abangke laso sorkar aphan ke nelitum abang ning ethe basi avedet khangjanglo. Athema abhong tin election kevang si nelitum arong abangke la vote aphan jeng chepar hichotlo je. Non isi alam, non MP nanglepo pulo tangte ba so aphi tame aphrang tame asap abang nangbonai chomji pulo tangte ako sang thukoklopo. Lapen MLA ho asap o nol isi abang bonai chompo. Lapen MDC ho nangbonai chompo. Mane angdeng, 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 lasi nelitum arong abangke la abang nangkhelai-detlo. Lasi non laso tovar tanghuji aphan pulo tangte non ningkan ingkoi nang hala. Lasi angdeng, angdeng, angdeng si nelitum aphan laso abang nangkeklem. Lasi lason ta sorkar pulote nelitum abangke ning masi dokdetlo lake. Lasi konane parok arong pulo tangte arnisi nini patangdet titi. Si nelitum arong abangke lason kalidet. Lasi nelitum arong asor abangke aning si kedokdetlo. Lapen kevang hala mate de kroi masi kroikrelo. Lasi la anchotlo, pini nangtum aphan.